Nach tusa tá go nach. Si faoi a testa gin seo. Chnág mar an doras. Tar thula tá me. Go mohas ma ha. Níl weimach. Leabhart leat. Wanial me si geri Lord Latse. Rochter, weet een louter go príomhach? Kent je? Wel, heb ook mag faust niet smootsak hier fin am seo. Tá gá cás go thomláin difriúil. Chréigent sin an lauert, kan trocht Súil. Tógan an rudaí seo am. Dús tú sin hána. Caithfidh tú bheith dóchasach.